social media long ke thek long chu September thom kep arni la sini litum la non indigenous mane dak amunit atum kali la ke claim back apam ke la ke karbi atum phan lang plot pen si ke claim la la karbi akhe phan lang plot pen si ke claim lo karbi atum phan rat angbong pirthe angbong ka pe klang kam tum ye karbi atum ke thang da sulili jat le via ling tame dong tip tame ing thok prat tame wa bisat la tum ke claim la si la so kahin no pi ka kam claim la sini tunge la pen la ke claim ta hala ke claim la pen ka publish hala tum lo athe mahala tum claim lo anu ka prek hada vedet kente anu ka prek si ka pe klang dunji po ave hala tum se pe klang lo hala tum se ka publish lo hala tum le publish be te jok ta chini dun de jile hada kala tum bahini vet kente hala lo so pen hala kopilo ne api bahini vet kente ne ge munit puta pu itung te kopini api hala tum bahini vet kente hala tum se pe klang lo ka publish hala tum lo ka ke selam hala tum lo la ke karbia aphan lang plot pensi ke claim lo la ke rat nang no pir thiang no karbia tom phan aman pa pi pi pe dep nan pu alam se ke claim la la si nelitum la so ke claim apot la arrest vek nang ji la pen ke hasti pi vek nang pu si nelitum ka demand la ke la so ke claim ke hala tum ke claim ke la ke command ni inu da phan pu gali la ke lage karbia race aphan karbia khe phansi lage lang plot phansi claim la si nitungi puge government atum latum aphan arrest ra prabjing pen arrest ra ke chok lim ahasti pi vek nai pana neli tungi puge amat ningoi me melam BJP du ini litum hansena attack to wrong hala tum han arrest nangi pu pu tede hala tum mangi BJP to mangi nili tum han sina attack thorong la si ange nil tum han na attack thorong hala tum han arrest nangi pu pu pe punishment pinai pu pe bu ke kasi kroi dun na son mande lu bonte karbia tum han ke lang rem ke claim ke kasi kroi dun son mande lu la son ke lati kadu vitala ni tum APHLC tum arrest nangi pu apot punishment pinai pu apot alam ke nang agnut ka prix atum sita re-examine tu tha pul amethang matang chemata tu tha ke alang litung arrest nangi pu di punishment pinai pu demand mede te chok lo mala so kam la son claim lo te karbiatum amman karbiatum a respect into yuma la son laki kai keseta intuyun el la si BJP phan punang ko athe ke alang litum phan si bang public atum election pen pe hai lo karbi atum phan chot kali lo kadu ve tum phan da ake me kam claim ye phan si ake me kam pulote kahe no mone tum phan arrest det ki ke la ake me kam lo gante no kahe no tum phan ke arrest redet pulote kahe no kam lo ente lage la son claim claim nai ku si ni tum BJP phan punang ko lo lage alang litum si ruling party alang litum arideng si jakong do ken public itum si bang election pe ngape hai lo ken te lahilo ke alang litum mali pupe anu apre wan purong e chok jeter lo ako ini ta ilitum CM ta pulo mati di non ta ko putu nang ko lo DCSP ta nirideng si duk pulo mati pu ande DCSP tu people sila arrest rede ande ilitum CM si arrest ri purong lo mante la pulo if you must see si arrest ripurong lo neliga chinia tinge DCSP tu ge la songe arjulong lok lote plain a district tu ge do kokelo la nge arrest vek po lage komanya minister phanga chor juji pa lama le dake la si dakta la songe leader nei te non AP DCSP tu reporting summary kapang summary ge neli tu matha ge hala nirideng si duk po bang si claim re arrest ri purong lo bon pusin itu mathanang ko la si lake itum karbiatum ahon man a dignity honor respect la hu ka pa via kam si claim
lapor la ke kaddo ka be tumta matha nangi la pen kaddo ka be tumta a honman ka chibi nangi a honor ka chibi nangi dignity la pen respect ka chibi nangi akama bangke karbi a khay phan po bang inut bang ni po phan ngali karbi a khay phan aman ni chibi nangi puga ilitum kaddo beta la ke claim hur nangi la pen thur pak nangi la bake ilitum ke manghu thume melo non anda karbi tu in samri bangke punang college ta ini tum ka chinia tingge women justice forum tu mangai pulor pom lo alang itu mangai anu apre tu pu pelang itu APHLC pen women justice forum tu na langi pu an par ke akapre ka tu ni do clip kopio polo ke do clip karbi apan aman chi ping tum tema bang dong sit dan ni bang putot kang thok ka de ja lang don from dong ke me ma la bang ke ilitum ning oya la son ke itum meme ilitum Charlie dunang po alam kali halatum naga tum son thot claim dunang po alam kali seta naga tung ke bang amithang akhei anong ke chepe doya phan an akhei anong ka chibiya phan a respect ka chibiya phan alang litum thur pa kamat halak ka cho claim ka he no bang phan chi thur bare lage dia Dimapur taun nang bong we look at it ilie pupe ni tungke itung ta son thot livina po ban phan le pugali dan ni tungi pu bang ke arona ting pen arrest ra action enangi arona ting pulo teng de non ta nang litum jok ta thek long po hala ke ko pu mayong ta arona men ta ho IT Act 2000 67 section along the top do IT Act 2000 section 67 along the top do laki ningkan ke thoman jail dam nahi lagi ka selam atum pen publish komat tu mal ka publish ka publish tum pole te hala tum lo a blue film hala tum long sidu ende ku busi along prekna le rock lonte hala tum le publish blete malo chini dun pola aku hala tum ka publish ji pu ka lite ko pisi a blue film da selam nang po hala tum akahe no si claim jo ipe claim jo ita mele video ta ke claim tu gante la ka publish ji pu fancy ke claim lo ganda hala tu la pen itum jok ta nonge mang nang luret nang bang lu ko mat mar phan lo ni ke lo pu tek ti la ke ham bang a khe dum ha ke chilu rap lo chilu et lo ro pom lo bang a khe dum hanan ke ange itum tek long lo ru drugs a lecti EC ke claim gente la son e pilo mar tum lo lai claim po chini hur masila la se ke la ke karpia tum phan anong ke jo ya phan rat ang bong pir theng bong karpia tum phan ka pe down ya phan ka deprave ya phan immoral ka penchong ya phan ka corrupt ya phan se la ke claim la si APHLC pen ke nelitum ason ka pregnetum pupe nelitum ki puke la ke claim pe ka tom phan la tom phan arrest nangi la pen punishment pinangi prabjing pe la